Dôs mês amîs a stan fasint un cine suntun teme che nô di YoupalTubo o cognossìn ben. E mi àn domandât di fâur il poster. Mi è lade di lusso. Il teme al è propit chel dai benandants. Ven a stâi chei oms e chês feminis che tai secui 16 e 17 a difindevin lis culturis e il benstâ de comunitât. Di cui? Des striis, clâr. E po lu savês, stant che jo o soi il mago del fotoritocco, il misteri e la magjie a son il gno pan. Per questo poster vorrei giocare con le figure. Andiamo a creare una cornice. Stant che i benandants a jerin cognossûts par scombati lis striis, i zonti ducj i doi dilunc di une des cuatri tempora. Ce che a son! Ma qua, fantats, bisogna dirvi proprio tutto. E io sono più che felice di farlo. Le quattro tempora sono quattro gruppi di tre giorni anticamente legati alla santificazione del tempo nelle quattro stagioni. I benandants uscivano dal proprio corpo sotto forma di spirito proprio nelle notti delle quattro tempora e a lavin a cirî gnot daûr de saba des striis, o ben cuant che lis striis a lavin in cunvigne col demoni. E li a tacavin lis veris batais, ramâs di fenoli, l'arma dei benandants, cuintri des bachetis di soròs, quella delle streghe. E vie lôr! A chest pont sigûr o pensarês: ce diference ise tra benandants e striis, se ducj i doi a àn podês e a doprin la magjie? I benandants a jerin figuris buinis, perciò venivano chiamati anche buoni camminatori. Rappresentavano il bene ed erano portatori di prosperità. Basta poco per capire se siete dei benandanti. Vi riconoscete in queste qualità? Siete venuti al mondo con la camicia, cioè ancora avvolti nel sacco amniotico? Vi è mai capitato di sognare, per quattro volte l'anno, di camminare in un prato fiorito di notte? Vedete i morti? Se lis vês dutis, benvignûts tal circul dai benandants. Par chei altris, al è il fan club dai benandants. Iscrizion ca sot! Pensait che o savìn di lôr propit in graciis dai documents de Incuisizion che ju tormentave parcè che, secont lôr, a jerin eretics. Ma nô o savìn che lôr a jerin la part buine da magjie. Infatti ho utilizzato due colori che creano un bel contrasto proprio per evidenziare la lotta tra il bene e il male. Ce disêso, us plasial? Sperìn che ur plasi ancje a Elis e Veronicute. Cumò o scjampi che ur al mostri. Vuatris intant lassait un poleâr e notaitsi al canâl.